Nyoe peue ata nyang trok nyoe, istihadah peue haid. Hana peureulée taturi, tapi tanyoe hana trok istihadah, hana haid. Meunyoe ka jeuet keu lakoe, wajéb turi ata nyan. Ma jeuet tapeurunoe ureueng inong tu. Tanyong bak gob beungéh tu. Nah, nyang peue kuat tanyong menyangkut ilôn na darah lagée nyoe teubiet beuginoe, tanyong nyang peue ka teumanyong keudeh, pakon balong ka tanyong. Tanyoe ka na muphom. Ada yang wajib diketahui oleh suami. Ya, na tingkat ileumé fikah nyoe nyang wajéb ateueh lakoe meunyoe ka meukawen. Karena ureueng agam wajéb geubimbing fardhu ain berkaitan dengan masalah ureueng inong, geutanyoe ureueng agam gohlom meukawen mungkin gohlom fardhu ain. Uroe nyoe tameukawen, fardhu ain bagi ureueng agam geuteupeue teuntang masalah ureueng inong. Kiban nyang geukheun teuntang buleuen, kiban nyang geukheun gobnyan untuk geumeuidah deungon buleuen, kiban deungon gobnyan kalau mantong datang buleuen, nyan na meunyoe 15 uroe mantong, meunyoe meunan, nyan geutanyoe nyang harôh teupeue lakoe. Bék sampoe di ureueng inong geujak tanyong bak lakoe gob. Beungéh geutanyoe tu. Nyan tingkat geutanyoe ureueng agam nyang lakoe, nyan wajéb turi. Hukum berkaitan apa yang harus dilakukan secara pribadi oleh isteri kita. Sebenarnya geutanyoe hana wajéb tanya, geutanyoe kon inong keupeue tatanyong. Nyoe peue ata nyang trok nyoe, istihadah peue haid. Hana peureulée taturi, tapi tanyoe hana trok istihadah, hana haid. Meunyoe ka jeuet keu lakoe, wajéb turi ata nyan. Ma jeuet tapeurunoe ureueng inong tu. Tanyong bak gob beungéh tu. Nah, nyang peue kuat tanyong menyangkut ilôn na darah lagée nyoe teubiet beuginoe, tanyong nyang peue ka teumanyong keudeh, pakon balong ka tanyong. Tanyoe ka na muphom. Payah tanyoe tanyong bak gob nyang meurunoe untuk peurunoe peurumoh tu. Ya.